guys, welcome back to my channel Yuli Ebi Family. Tadi guys aku mau cerita. Tadi barusan aku panik banget tadi guys. Karena handphone aku ini 11 yang baru ini baru 4 bulan aku pakai. Baru 4 bulan pakai, tiba-tiba guys screennya jadi hitam semua, nggak bisa on guys. Jadi aku tuh udah panik dalam 30 menit lalu lah kalau nggak salah. Soalnya aku sampai udah telepon suami aku udah telepon juga anak aku si Kristi. Aku bilang, aduh gimana nih Kristi, mama punya HP Kristi udah nggak bisa on lagi, udah panik dan nangis guys. Jadi aku udah panik sekali, nggak tahu kenapa. Aku bilang HP aku tiba-tiba nggak bisa on ya. Aku udah charge, udah pokoknya deh sudah macam-macam deh aku buat guys. Jadi tiba-tiba nggak tahu kenapa di pikiran aku mau buat gimana ya caranya biar handphone aku ini nggak bisa bawa ke tempat servis di iPhone, atau gimana caranya biar aku bisa buat sendiri dengan cara gimana ya. Tapi caranya gimana, pokoknya aku akan kasih tahu gimana caranya dia biar kalian nggak panik, biar kalian nggak ketakutan. Karena secara kan guys, kan ini kan HP baru kan, baru 4 bulan aku pakai guys. Jadi caranya gimana aku akan tunjukkan ke kalian gimana caranya bisa on lagi. Dari sebelum itu sudah jadi screen warna hitam, tiba-tiba nggak bisa on lagi guys. Oke? Jadi guys begini caranya guys, aku akan rekomen ya caranya gimana. Jadi pertama itu awalnya itu kan kalian tekan di atas dulu, atas ini sebelah kiri, tekan dulu gitu, baru tekan ke bawah, baru kita on di sini, on di sebelah sini. Jadi setelah udah berapa kali dalam setengah jam lah kayak aku tadi kejadiannya baru-baru. Sudah berapa kali kalian nggak bisa on lagi, handphone kalian udah jadi screen hitam itu dalam 30 menit nggak bisa lagi, jangan panik guys. Jadi kalian cuma ulang-ulang, tekan sini, tekan atas sekali, baru tekan kedua itu di bawah sekali, baru kalian tekan di sini dalam 5 menit kayak gitu. 5 menit kayak gitu. Habis itu kalau nggak lagi, coba-coba jangan panik, sabar. Terus kalau nggak lagi kalian cuman tekan-tekan gini. Jangan takut, kalian gini-gini aja handphonenya, gini-gini aja kan, gini-gini aja. Lepas itu balik belakang ini gini-gini aja, tekan-tekan gini, tekan-tekan gini. Habis itu kalian buat gini kan, gini, buat kayak gini, kasih agak-agak tekan sedikit gitu. Baru kalian kasih gitu, kasih ke atas gitu. Baru belakangnya juga kalian buat kayak gitu kan. Buat kayak gitu. Habis itu kalian jangan takut, jangan risau. Kalian jatuhkan sedikit, jangan terlalu kuat ya, sedikit aja gini, gitu. Terus angkat pelan-pelan. Terus ulang lagi begini, begitu guys. Baru habis itu kalian tekan lagi di sini sekali. Kedua di sini di bawah lagi sekali, habis itu kalian tekan di sini. Itu percaya dan tidak percaya guys kalian semua yang ada di dunia ini, tapi ini memang kenyataan yang terjadi ke diri saya sendiri guys. Karena kenapa barusan tadi dalam 30 menit yang lalu sampai aku udah nangis, sampai aku udah telepon suami aku, sampai aku udah panggil juga anak aku. Terus tiba-tiba handphone aku mati, tiba-tiba aku sampai panik dalam 30 menit tadi, aku sampai nangis. Akhirnya alhamdulillah aku buat cara-cara tadi, yang step-step tadi. Yang pertama tadi kan kita udah tekan-tekan gini, pertama kan satu, baru yang pertama ini yang di atas itu, baru yang kedua kan. Jadi guys, tadi aku udah rekomendkan gimana caranya untuk mau turn on, mau on lagi kita punya handphone yang tadi udah tiba-tiba mati, jadi screen jadi hitam semua, nggak bisa on lagi, nggak bisa hidup lagi. Jadi jangan panik, jangan takut, jangan nangis kayak aku tadi. Kayak anak kecil, soalnya kan ini kan baru 4 bulan kayaknya ya, baru 4 bulan lah. Baru 4 bulan aku pakai. Kan gimana ya, rasa gimana ya kalau handphone masih baru tiba-tiba kayak gitu kan. Jadi jangan panik, jangan coba aja yang aku buat tadi, caranya tadi
itu memang betul-betul terjadi ke aku, betul-betul terjadi ke aku dan nyata. Itu tadi barusan dalam 30 menit tadi. Jadi aku sudah panik sekali, aku membawa ke tempat servis. Aku nggak mau karena nanti di otak atik gimana kan kita nggak tahu kan. Jadi kan aku pikir-pikir gimana ya caranya ya biar bisa hidup lagi kan, biasa on lagi. Jadi aku cuma buat kayak tadi. Jadi aku cuman tekan-tekan, aku on di sini, on di sebelah kiri ini kanan satu kali, baru dua kali di sini, ke sini kedua, maksudnya kedua di situ, baru ketiga di sini dalam berapa menit gitu. Terus kan tiba-tiba memang nggak bisa lagi dalam 30 menit, memang nggak bisa lagi. Tetap lagi dia masih warna hitam, memang tak boleh lagi di on lagi. Jadi kalian cuma tekan-tekan kayak gitu tadi, yang kayak aku bilang tadi, tekan-tekan gitu, baru tekan-tekan gini, baru kita gini-gini, kasih gitu-gitu kan, tekan-tekan, jangan takut, jangan apa-apa. Terus belakangnya juga kalian buat kayak gitu, baru kalian jatuhkan sedikit gini, jangan terlalu kuat juga, jangan terlalu kuat lah, cuman gini aja, gitu aja. Baru kita angkat pelan-pelan, baru kita buat gini, kasih panas, gini. Habis itu langsung deh, pokoknya aku tadi sampai udah charge, udah buat macam-macam, aku pikir udah habis baterai kali atau apa gitu kan. Ternyata enggak, memang betul-betul memang mati, tiba-tiba mati, langsung jadi screen hitam. Memang aku sampai aduh gimana ya, nggak pernah, handphoneku pun nggak pernah jatuh, nggak apa, masih baru kan, belum pernah jatuh. Terus aku jaga baik-baik kan tiba-tiba gitu kan, gimana guys, kita kan mesti nangis kan, panik kan takut kan, soalnya handphone baru kan. Handphone bukan baru juga, kalau kita sayang-sayang kan nggak kan, kita kan panik sampai takut kan, sampai nangis kan. Jadi gitu caranya guys. Jadi mau handphone iPhone 11, iPhone Pro, iPhone 11 Pro atau iPhone 11 Pro Max. Jadi gitu caranya guys, oke? Jadi selamat mencoba dan mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kalian, dan jangan lupa subscribe and comment dan like ya guys. Oke, ciao.